Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Коронавируспа чирлисен йышӗ Чӑваш Енре 66 ҫынна ҫитнӗ. Ҫак мурпа кӗрешекенсене республикӑри предприятисем те, уйрӑм ҫынсем те пулӑшаҫҫӗ. Чунпа ӗненсен килте кӗлӗ вулани те витӗмлӗ. Анчах ҫынсем ушкӑнпа пуҫтарӑнмалла маррине пӗлсе тӑрсах чиркӳре пуҫтарӑнаҫҫӗ. Транспорта техника тӗрӗслевӗ витӗр кӑларнине видеохатӗрсемпе ӳкерӗҫ. Ҫапла майпа суя хут илекенсен йышне чакарма тӗллев лартнӑ. Республикӑра коронавируспа чирлисен йышӗ ӳсет. Паянхи куна 66 ҫынна ҫакӑн пек диагноз лартнӑ. Ӗнер ҫеҫ 11 ҫыннӑн ковид-19 диагноз ҫирӗпленнӗ. 11 ҫынтан саккӑрӑшӗ чирлӗ ҫынсемпе хутшӑнса ҫак амака ҫаклатнӑ. Вӗсенчен иккӗшӗ Шупашкарти иккӗмӗш больницӑн ӗҫченӗ. Ыттисем вара кунта сипленнӗ ҫынсем. Паян ирпе тата 15 ҫыннӑн анализӗ ҫирӗпленнӗ. Пациентсем сыватмӑшсенче, вӗсен сывлӑхне тухтӑрсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе республикӑра икӗ пациент сывалнӑ. Ҫак кӑткӑс лару-тӑрура хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курмалла. Вируссенчен сыхланма маскӑсем ҫитменрен регионта вӗсене ҫӗлеме пуҫланӑ. Маларах кӗпе-йӗм ҫӗлекен предприятисем маскӑсем кӑлараҫҫӗ. Тӗп хулари ҫӗвӗ предприятисенчен пӗри талӑкне 2000 яхӑн хатӗрлет. Коронавирус вӑхӑтӗнче хӳтӗленмелли чи кирлӗ япаласенчен пӗринпе хамӑр тӑрӑхра пурӑнакансене ҫеҫ мар, юнашар регионсенче тӗпленнисене те тивӗҫтерме вӑй-хал ҫитерет. Ку ӗҫре кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ. Елена Сергеева закройщица пулас маскӑсене пусмаран касса кӑларать. Ҫакнашкал пӗр ҫыхӑран 100 маска тухать тет вӑл. Малалла вӗсене ҫӗвӗҫсене параҫҫӗ. Сехетне 60 маскӑран сахал мар хатӗрлеме вӑй ҫитереҫҫӗ вӗсем. Ну, эп хамӑн ӗҫе пурнӑҫлайрап тесе шутлап. 60 маска кӑларайрап эп ӑна. Пирӗн норма тума тӑрӑшас пать, пирӗн ахаль ларма вӑхӑт ҫук. Пӗр лишний движение те тума юрамасть пирӗн, только ӗҫлес пать, унсӑрӑн норма пулмасть. Тӑрӑшмалла пирӗн. Ҫапла кунти ӗҫе конвейерпа танлаштарма пулать. Пӗрисем ҫӗлеҫҫӗ, теприсем резинкӑсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Зинаида Соловьева вара кашни маскӑна уйрӑммӑн тӗрӗслет. Унта-кунта юлнӑ ҫипсене ҫийӗнчех касса илет. Чӑн малтанах кунта кӑларнӑ маскӑсемпе республикӑра пурӑнакансемпе Чӑваш Енри тӗрлӗ предприяти ӗҫченӗсене тивӗҫтереҫҫӗ. Унтан юнашар регионсене ярса параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Валерий Резюков. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев сӗнӗвпе тунӑ волонтер центрне уйрӑм ҫынсем ҫеҫ мар, предприятисемпе организацисем те пулӑшаҫҫӗ. Паян кун тӗлне 25 организаци ҫак юхӑма хутшӑнать. Калӑпӑр, РусГидро пӗрлешӳ ӳпкепе сывлаттармалли икӗ хатӗр туянма 5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пике фабрика волонтерсене тата медицина ӗҫченӗсене 400 пин тенкӗлӗх маскӑсем панӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти теплица комплексӗ эрнесерен ватӑ ҫынсене валеҫме 5 пиншер тонна пахча-ҫимӗҫ парать. Альянс авто ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен волонтерсем валли 5 автомашина уйӑрать. Ҫак транспортпа ватӑ ҫынсем патне ҫитме ансатрах пулӗ. Кафесемпе ресторансем коронавируспа чирлисене сиплекен медицина ӗҫченӗсене тӳлевсӗр апатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта волонтерсем патне пине яхӑн ҫын пулӑшу ыйтса шӑнкӑравланӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ апат-ҫимӗҫ тата эмел илсе килме ыйтнӑ. Ыттисем ку е тепӗр ыйтӑва уҫӑмлатас тӗллевпе ҫыхӑннӑ. Коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта ҫынсене ырӑ туса пулӑшакансен йышӗ те ӳссе пырать. Ҫак ӗҫе тӗрлӗ тытӑмри ҫынсем хутшӑнаҫҫӗ. Паян акӑ республикӑри бокс федерацийӗн хастарӗсем нумай ачаллӑ, сахал тупӑшлӑ ҫемьесемпе аслӑ ӑрури ҫынсем патне ҫитсе килчӗҫ. Вӗсене паян пушшех те кирлӗ пулӑшу. Раҫҫейри бокс федерацийӗнче тӑрӑшакансем те ҫакна лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Йывӑрлӑхра халӑхпа пӗрле пулса спортсменсем кашни регионтах ятарлӑ штаб йӗркеленӗ. Ырӑ ӗҫе Чӑваш Енри бокс федерацийӗн уйрӑмӗнчи хастарсем те хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Канаш, Урмар, Ҫӗрпӳ районӗнче пулӑшас пӗт ветерансене, ветеран войны, труженик тылӗсем пур унта, пирӗн блокадниксем тата питӗ пысӑк нумай ачаллӑ ҫемьесем. Вот эпир халь кунта тренерсем, ветеран боксӗсем пӗрле ушкӑнпе пулӑшу тӑватпӑр. Хастар спортсменсемпе тренерсем бокс уйрӑмӗнчи ветерансене пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Вӗсене кӑна та мар, республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи пулӑшу ыйтакансене апат-ҫимӗҫпе, ытти кирлӗ хатӗрпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ырӑ тӑвакансем ҫак тапхӑрта хӑйсем те ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Вирус ересрен маскӑпа тата инфекцие пӗтерекен шӗвекпе усӑ кураҫҫӗ. Туяннӑ таварсене вӗсем алӑк патне илсе ҫитереҫҫӗ. Пулӑшу кӗтекенсене телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтереҫҫӗ. Лешсем вара ырӑ ҫынсен кучченеҫне хӑйсемех алӑк умне тухса илеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия. Адюкова, Ирина Волкова, Юрий Марков. Коронавирус вӗрентӳ тытӑмне те ҫӗнӗлӗхсем илсе килчӗ. Ака уйӑхӗн улттӑмӗшӗнчен пуҫласа мӗнпур вӗрентӳ учрежденийӗ дистанци мелӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Анчах та ку хӑнӑхман мел тӗрлӗ ыйту ҫуратать. Вӗсене правительство ҫутӗнче сӳтсе яврӗҫ. Тӗрлӗ мессенджерсемпе социаллӑ сетьсем, электронлӑ платформӑсем юлашки вӑхӑтра пирӗн пурнӑҫа тачӑ кӗчӗҫ. Халиччен ҫӗнӗ технологисем пулӑшнипе пӗр-пӗринпе калаҫнӑ е ҫыру ҫӳретнӗ пулсан халӗ вара вӗрентекенсемпе вӗренекенсем те вӗсем урлӑ ҫыхӑнса пӗлӳ шайне пуянлатаҫҫӗ. Онлайн мелӗпе пыракан занятисем 30 минут пыраҫҫӗ. Интернет уҫлӑхне тухакан компьютер ҫук пулсан ӗҫсене ачан е ашшӗ-амӑшӗн кӗсье телефонӗ урлӑ ҫитереҫҫӗ. Сетлӗ хула электронлӑ дневник информаци ҫитермелли тӗп ҫӑлкуҫ. Анчах кунта та кӑлтӑксемсӗр мар. Пӗрремӗш кунхинех сехете яхӑн ашшӗ-амӑшӗ платформӑна кӗрейменнипе тертленнӗ. Кайран вӑл йӗркеллех ӗҫлесе кайнӑ. Шупашкарти пиллӗкмӗш гимнази ку тӗллевпе хӑй ятарлӑ платформа йӗркеленӗ. Кунта компьютер урлӑ та, телефонпа та кӗме май пур. Ҫав вӑхӑтрах ҫак платформӑри информацие Сетлӗ хула порталта та курма пулать. Анчах та ку уйрӑм тӗслӗх. Хуласемпе ун ҫывӑхӗнче ҫав-ҫавах интернет ӗҫлет пулсан хӑш-пӗр ялсенче вӑл пачах та ҫук. Кун пек чухне учительсем вӗрентӳ материалӗсене пичетлесе кӑларса ачасем патне ҫитереҫҫӗ. Шкул пӗтерекенсемшӗн паянхи лару-тӑру уйрӑмах ҫивӗч тӑрать. Вӗсен пӗрлехи патшалӑх экзаменне малтанхи пекех памалла пулӗ. Пӗлӳ шайӗ пурин те ҫӳллӗ шайра пултӑр тесен вӗрентме те майсем пӗрешкел пулмалла. Ларӑва пухӑннисем ятарлӑ YouTube-канал йӗркелесен аван пулассине палӑртрӗҫ. Кунта кашни предметпа тата класпа уйрӑм занятисем ирттерӗҫ. Вӑл хӑҫан ӗҫлесе каясси паллӑ мар, ыйтусем вара ҫав-ҫавах чылай. Ҫитменлӗхсене сирес енӗпе специалистсем ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Раҫҫей шкул ачисен юхӑмӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн хастарӗсем те дистанци мелӗпе вӗренекенсене пулӑшу пама хатӗр. Кун валли ВКонтакте сайтри «Задачки со звездочкой» страницӑна кӗмелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Богдан Дойникова, Павел Рытков. Чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта Турӑран пулӑшу ыйтни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ тесе палӑртаҫҫӗ чиркӳре ӗҫлекенсем. Чир-чӗртен сыхланмалли кӗлӗ калани вырӑнлӑ пулӗ. Чиркӳре ӑна кашни кунах вулаҫҫӗ. Чунра ӗненӳ пулсан килте вуланин витӗмӗ те чиркӳри вуланӑ пекех. Анчах хӑшӗ-пӗри чир алхаснине пӑхмасӑр хӑнӑхнӑ йӑлапа чиркӗве ҫул тытать. Акӑ иртнӗ канмалли кунсенче те православи тӗнне тытса пыракансем кӑчкӑ уявне паллӑ тунӑ. Интернетри сӑнӳкерчӗксемпе ҫынсен комментарийӗсем тӑрӑх хӑш-пӗр чиркӳре ытти чухнехи пекех халӑх йышлӑ пулнӑ. Ҫынсен пӗр-пӗринчен аяккарах пулмалла. Ҫакӑ чире сарӑлма чаракан тӗп ҫул-йӗр. Ӑна вара чиркӳре тытса пыма ҫук. Турӑ ҫуртне ытларах аслӑ ҫултисем ҫӳренине шута илсен вара хӑрушлӑх тата та ӳсет. Мӑнкун уявӗ те кӑҫал килте лармалли тапхӑрта лекет. Шел пулин те тӗнчипех сарӑлакан мур нумайӑшӗшӗн, ҫав шутра православи тӗнне тытса пыракансен шухӑшне те пурнӑҫа кӗртме чӑрмантарать. Халӗ ҫынсен сывлӑхне мала кӑлармалла. Вырӑс православи чиркӗвӗ чир сарӑлнӑ тапхӑрта чиркӗве пырассинчен пӑрӑнса килте пулма сӗнет. Мӑнкун кӗллисене вара онлайн мелӗпе курма май пулӗ. Наци телекуравӗ те ҫак сӑваплӑ ӗҫе хутшӑнать. Ҫывхарса пыракан Мӑнкун уявӗнчи кӗлле те наци телекуравӗ тӳрремӗнех халӑха кӑтартма хатӗрленет. Килте пулӑр, хӑвӑра тата ҫывӑх ҫыннӑрсен сывлӑхне упрӑр. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Чӑваш Ене коронавирус чирӗнчен сыхлама йӗркеленӗ штабӑн ӗҫ ушкӑнӗ черетлӗ лару ирттерет. Ӑна Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе, радиойӗн тата тӑван радио эфирӗсенче тӳрремӗнех курма-илтме пулӗ. Кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ ыйтусен хуравне Вместе пӑнчӑ кап пӑнчӑру сайтра тупма пулать. Лару вӑхӑтӗнче вара вӗсене 26 00 36 номерлӗ телефонпа уҫӑмлатӗҫ. Калаҫу 10 сехетре пуҫланать. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Ен хысни самай ӳсмелле. Ҫакӑн пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев республика правительствипе тата видеоконференци ҫыхӑнӑвӗпе район администрацийӗн ертӳҫисемпе йӗркеленӗ ларура пӗлтерчӗ. Раҫҫей хыснинчен региона миллиард та 172 миллион тенкӗ укҫа ҫитмелле. Ҫакна общество транспортне ҫӗнетме ярӗҫ. Кунсӑр пуҫне тӗрев укҫи тата та килмелле. Иртнӗ эрнере Раҫҫей Федерацийӗн Правительстви Чӑваш Республикин социаллӑ экономика аталанӑвӗн уйрӑм программин планне ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫалтан пуҫласа 2024 ҫулччен федераци хыснинчен 5 миллиард тенкӗ куҫмалла. Укҫа региона кризисран тухма, экономикӑна аталантарма пулӑшӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак программӑпа Чӑваш Енре экономика тытӑмӗнче ҫӗнӗ юхӑмсем уҫӑлмалла. Тухӑҫлӑ ӗҫлесен ку программӑна малалла та тӑсма, ҫавна май тата 5 миллиард тенкӗ илме май пуррине каларӗ Олег Алексеевич. Чӑваш Енре паян 26 вырӑнта техосмотр тухма пулать. Пӗр операторӑн ӗҫне чарса лартнӑ. Ҫакӑ автоматизациленӗ техосмотрӑн хыпарламалли пӗрлӗхлӗ системине йӗрке ыйтнӑ пек кӑтартусене паманнипе ҫыхӑннӑ. Ака уйӑхӗнчен техника тӗрӗслев енӗпе улшӑнусем пур. Ҫак тата ытти ыйтӑва лаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче транспортсен техосмотр тухмалли йӗркене улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫитес ҫултан 4 ҫултан пуҫласа 10 ҫулти ҫӑмӑл автомобильсен 2 ҫулта пӗрре техосмотр тухмалла пулать. 4 урапаллӑ тус 10 ҫултан аслӑрах пулсан ҫак ӗҫе кашни ҫул тумалла. Транспорта халь ҫеҫ кӑларнӑ тата вӑл 4 ҫул таранччен ҫеҫ ҫул тӑрӑх чупсан тӗрӗслев пулмалла мар. Йывӑр тиевлӗ транспортпа та ҫӗнӗлӗх пур. Енчен те таксире ӗҫлекен транспорт 5 ҫултан аслӑрах пулсан, вӗсен ҫур ҫулта пӗрре техосмотр тухмалла пулать. Ҫӗнӗреххисен ҫулталӑкне пӗр хутчен ҫак ӗҫе пурнӑҫламалла. Халӑха турттаракан автобуссемпе ытти транспорта та ҫулталӑкне пӗр хутчен тишкереҫҫӗ. Ятарлӑ транспортӑн та кашни 6 уйӑхран тӗрӗслеве кӗмелле. 4 урапаллӑ техника техосмотр тухнине ӳкереҫҫӗ. Унта тӗрӗслев миҫе сехетре пуҫланнипе миҫере вӗҫленни курӑнӗ. Ҫакна чӑнлӑха пӑсса кӑтартни ан пултӑр тесе йӗркелеҫҫӗ. Техосмотр кӑларакан пунктсенче кашни кун палӑртнӑ чухлӗ ҫеҫ транспорт тишкерӗҫ. Вӗсен ӗҫне полицейскисем пӑхса тӑрӗҫ. Техосмотр тухмасӑр ҫӳрекенсене, паллах, штраф та хурӗҫ. Диагностика карттине илменнисен 2000 тенкӗ тӳлемелле пулӗ. Чӑваш Енре республика шайӗнчи лидерсен конкурсӗ иртӗ. Унта хӑйсен ӗҫӗнче палӑрнӑ ертӳҫӗ тивӗҫӗсене 3 ҫул хушши пурнӑҫлакан хастарсем хутшӑнӗҫ. Ҫакӑ Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртӑва хатӗрленме ҫӗнӗ майсем уҫса парӗ. Чӑваш Республикинче тӳрех 2 конкурс пуҫланать: ертӳҫӗсен ушкӑнӗ тата ҫамрӑк хастарсен ушкӑнӗ. Ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнчен «Лидер пӑнчӑ кап пӑнчӑ ру» сайтра электронлӑ регистраци пуҫланать. Вӑл пӗр уйӑха тӑсӑлать. Аса илтеретӗп, республика шайӗнче кун пек конкурс кирлине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Раҫҫей лидерӗсем конкурса хутшӑнакансемпе тӗл пулнӑ май палӑртнӑччӗ. Ҫуркунне ҫитсен чылайӑшӗ типӗ курӑка ҫунтарма юраманнине пӑхмасӑрах ӑна тивертет. Хӑрушсӑрлӑха пӑхӑнмалли пирки пурте пӗлеҫҫӗ пулсан та ыйту ҫивӗчлӗхӗ чакмасть. Кӑҫал ҫуркунне ҫеҫ типӗ курӑк ҫуннӑ 80 ытла тӗслӗх шута илнӗ. Ҫуркунне ҫанталӑк ӑшӑтса пынӑ май типӗ курӑкран пушар алхасас хӑрушлӑх тухса тӑрать. Хыт хура тивсе илсен питӗ хӑвӑрт ҫунать. Типӗ курӑк ҫунса пырса вӑрмана та тивсе илме, ҫынсем пурӑнакан вырӑна ҫитсе ҫуртсене, хуралтӑсене юрӑхсӑра кӑларма пултарать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа паянхи куна илес пулсассӑн Чӑваш Республикинче 84 тӗслӗх пирӗн типӗ курӑк ҫуннӑ тӗслӗх палӑртнӑ. Ҫакна пула Чӑваш Республикинчи чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем 61 административлӑ ӗҫ уҫнӑ. Ҫак ӗҫсене пӑхса тӗпченӗ хыҫҫӑн 46 харпӑр хӑй ҫынна тата 7 ӗҫчене административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Хисеплӗ Чӑваш Республикинче пурӑнакансем, пушар хӑрушсӑрлӑхне пӑхӑнса тӑма манса ан кайӑр. Хӑвӑр кил-ҫурт хушшинче типӗ курӑка ан ҫунтарӑр. Автомашинӑпа пынӑ чухне чӳречесенчен пирус тӗпӗсене сӳнтермесӗр тата шӑрпӑксене сӳнтермесӗр пӑрахса ан хӑварӑр. Енчен те сирӗн куҫ умӗнче пушар тухрӗ пулсассӑн, типӗ курӑк ҫунать пулсассӑн, пушар хӑрушсӑрлӑх ӗҫченӗсене 01 тата 101 шӑнкӑрав номерӗсемпе чӗнсе илме манса ан кайӑр. Кӑҫал ҫанталӑк иртерех ӑшӑтнине шута илсе ака уйӑхӗн 4-мӗшӗнчен пуҫласа республикӑра ятарлӑ режим кӗртнӗ. Ун вӑхӑтӗнче пушар хӑрушсӑрлӑхӗн нормисене пӑснишӗн ахаль ҫынсене 4000 тенкӗ, должноҫрисене 30 000, харпӑр хӑй ӗҫне пуҫаракансене 40 000 тенкӗ, юридици сӑпачӗсемшӗн вӑл 400 000 тенкӗпе танлашӗ. Йӗркене пӑхӑнманни, паллах, кӗсьене аванах пушатӗ. Ҫапах укҫаран ытла ҫын пурнӑҫӗ хаклӑраххине асра тытмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Килтех пулӑр, хӑвӑра упрӑр.